Шоай низ ца кхоачача а, вай дог тохадалийта мукъамо. Мукъам, иллеш, уж да хӀара къамо юкъарча пайдан ший-ший дакъа юкъе дахьаш дола жовхӀар. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой. Эфире «Дега оаз» яха программа. Оаха юха а хьоашалгӀа вийхав гӀалгӀай къаман сийлахь артист Бекнаькъан Рахьман. Маьрша воагӀа, Рахьман. Маьрша долда Дала ший везан Даьла. Рахьман, вай эфир дӀайолаеш эггара хьалха хьога Далла аьнна иштта хаттар да са. Хьай илли алархочун никъ дӀаболабеча хана хьа цох лаьца дувца вайна. МоллагӀа хӀама юххьанца дӀадолалуча хана хала ма хулий илли алархочун никъ, хӀаьта а атта бац аьнна хет сона. Къаьстта Ӏамалца дувзаденна хӀама нийсделча хала хул. Цхьа хала хилар шин тайпа ма дий из. Цкъа, дий хьона, Ӏамалца нийса дувзаденна я, шозлагӀа, дий хьона, Даьла Ӏамалца дувзаденна я. Даьла Ӏамалца ма, алхьамдулиллахӀ, шукруллахӀ, могашал еннай вайна АллахӀа. ДӀахо нигатца дувзаденна, тӀаккха укх балха со хьалха аравоалача хана, се 35 шу даьнна вар. ТӀаккха е илли алар а, тӀаккха кхувш воагӀаш, деша вагӀача хана ишколе. Цига дувца сурт хьокхаш иштта, укх моттиге хулар тха ишколе чу. ТӀаккха эрсий меттала соревнованеш яха хӀама я къовсам. Из хулар, дий хьона, кхыча ишколера нах Ӏо, бераш Ӏовхаш. Цу хана оалар сога иштта водарий. Хьай, дий хьона, Дала хьайна денчох дакъанца дувзаденна хьо водарий, деша водарий, тӀаккха балха водарий, тӀаккха хьай дӀахьокхарий, тӀаккха илли оаларий. Цхьа из ловзарах са уйла ца, вот хӀанз артист ма оалий, артист. Фу дувц оаш, артист. Иштта, дий хьона, дӀагаьнаваьлар. ТӀаккха новкъост вар са. Со воккха ва из хана. Мухьаммад-Башир яхаш, Исмаил. Цо, дий хьона, иштта, Рахьман, вале, вала везар хьо, балха аравала везар хьо, аз Дала хьайна енна хилча. ГӀайбат ала тасс яӀал санна. Цо, дий хьона, дийца аьнна татта балха вар. Балха ваха, балха лаьча эхь хетар дӀачуваьлар филармонера. Балха оттавенав со, фу де хов хьона, йоах. Илли аргдар аз, йоах. Хьавел, йоах, тӀаккха. Имагожнаькъан Ӏусман. Дика илли алархо, дика Ӏадатхо ва вай, дукха вай воккха волаш. Цо, дий хьона, из локхаш бола, из доккха истол санна бар бий, пианино оал цох. Диапазон оал цох, мел боарам ба, оази мел боарам ба. Из, дий хьона, цо хьалаьлар укхаза, иштта оаз яхтала. ТӀаккха сона аьнна хетий, вагӀаш мехкарий ба, оаз ала, сийна цӀи беккъар ма бий. ВаллахӀи, сона оаз да. Аз яхар, вази, тӀаккха гитара латтар дар, гитара, ший чӀондарг латтар дар. Саьнга, аз яхар, вази, дар чӀондарг хьаийца, аз илли оал хьона, аз хьайна гургдеций хьона деррига а ца чезме. Аьлар, иштта по нотам из де деза, аьлар. ТӀаккха йиӀигаш аьлар, Ӏусман, хьай дукха, аьлар, лакхийцанга, аьлар, ба гитара илли лакхийцанга. Дика да, из гитара хьаийца. Илли лакха ловр, цар йиӀигаш. Хьадаьла, Ӏусман, цӀаьхха лакхийта, хьадаьла, цӀаьхха лакхийта, аьлар, иштта да. Цига цар, дий хьона, цу хана Йовлой Илез вар директор филармонии. Цига из второй этаж, цун лакхийта хьалдена цига чу цу Ӏусмана викал баь. Иштта болх араваккха веза вай ер. Болх моттиг еза вай ер, са стажировочный оал эрсий меттала аьлча. Хьалха ха яллалца, дий хьона, укхун, дий хьона, хьожаргда вай, укхо мишта болх бу тӀаккха. Юха барт бир цар. Дика да, укхун нийса къахьега долаш санна хет, балха хьаийша ба вай ер, дӀа а хӀама везий, алапийн болх, болх моттиг хьаергья вай аьнна, каьхатаца болх, иштта, вешта, дӀаюстадаьккха цар хьанийсадаь, иштта балха араваьлар. Бакъдар аьлча, оалаш доастам дале, атта дацар. Атта дацар. ХӀаьта халхара иллешта тӀера вац мо цун хьо, чӀоагӀа кӀезига дахьа уж репертуаре. Халхара иллешта са мукъане хиларах тӀера ва со царна, амма дӀахо, эрсий меттала аьлча, из мукъаме академически подачи, цунах сайна присклонни хиларах, классические вещи оал эрсий меттала аьлча. Царех сай присклонни хиларах тӀаккха да, арахьа вахача, ГӀалгӀай мехкара арахьа, кхыча шахьаре вахача, цу ала долаш дола из, оаз дӀайхийта дезаш дола илли дий дукхагӀа, уза езаш дола илли дукхагӀа. Хьокхам бе безача метте из, цу дӀатайжар со тӀаккха. Наха хьай, дий хьона, из аьттув хилча, дукхагӀа цу направлене ваха везар хьо аьнна. Цу оагӀорахьа дукхагӀа узам бер. Иштта ма халхара илли ала хӀанз, Дала аьннадале, цхьа-шиъ доккха да аз, Дала аьннадале. Хьа репертуаре дукха тайп-тайпара иллеш да. Бакъда цу массарашта юкъера къоасталуш да «Нанхетта» цхьа илли. Иштта «Нанхайтя» ши-кхо а да хьабакъда сона эггара хозагӀа хеташ дар да Гусарнаькъан Микаила яздаь «Нанхайтя» илли. Бакъдар аьлча, со дукха йийлхай из илли, сов хоза хеташ, сов кӀоарга маӀан цун долаш. ТӀаккха цох лаьца дувца вайна. Да, из со деша отта юхь яр, хала юхь яр, Раяс Дидигнаькъан телефон техаш, иштта болх моттиг еца, илли даккха деца. ТӀаккха из эрсий меттала аьнна илли да из, тӀаккха дий хьона, Шифутинский яха артист ва. Цо оал из эрсий меттала наьнах лаьца, мама. ТӀаккха цун таржам дар вай Газинаькъан Аьсета таржам даь, цох дий хьона цун перевод хьаяь. ТӀаккха иштта ала деза аьнна, Раяс аьннадар сога. ТӀаккха цу хана аз аьннадар, аз иштта артисташта лургвоацаш, хӀанз сай деша отташ валарах дий хьона чӀоагӀа хала из да хьона аьлча, ер дий хьона, даар валлаш ала йиш мишта я, болх ма безий, къахьега ма безий царна иштта. ХӀана аьлча сай цхьа ответственность йолаш да эрсий меттала аьлча дий хьона, сай бехк хет сона, цхьа хӀама аз хьадийцача. А, Рахьман, иштта хьаоза езар тхона, болх моттиг езар аьнна, бакъдар аьлча, хала болх бер оаха. ТӀаккха цун муъма ма безар. Цун Ӏашар йиш я, из хьае езар, минусовка оал цох. Из хьае езар, муъма товш бе безар, из муъма хьадагабоха безар, из хьабе къахьега безар, къахьега дезар. Цо таржам даьр цун Аьсета. Гусарнаькъан Микаила дешаш дар уж. Уж дий хьона цу чу хьатоадаь, цхьа болх моттиг хьаяьчул тӀехьагӀа, иштта хоза Ӏашар хьахилар цох дий хьона, цу илли оалаш хоза Ӏашар хьахилар цох дий хьона. ГӀанахьа гу сона каст-каста берзан когаш бетташ даха берал, наьна кулгаш, цун хьамсара бӀаргаш. Ела-ялар паргӀатдоаккхаш са, са къердаме берий дега уйлаш. Гу вай ков бӀенаш хоздаьнна лаьтта, пандарца даьха къаьна иллеш, къаьга сигале седкъаш кхаьла лаьтта. Юха а цхьана долаш, юха а цхьана, цхьана долаш санна вай дерригаш. ГӀанахьа гу сона каста-каста наьна кулгаш, боча-боча сий хьесташ. Нана, хьо да со лораву малик, хьа кулгаш даим гӀанашка со хьест. Чоалхане чу вахара форда юкъе дийна мел да, дегах маза хетта наьна бӀайхача безамо вай хьест. Хиннадац хьа вахар атта, халонаш я хьо яйна. Мехках яккхар къел, из тӀема Ӏер. Ла йиш йоацаре хьо, нана, лайна. Лаьтта яц хьо морга цхьаькха. Дицдан дац Ӏа даь хьаькъале хьехамаш. Замашта довза хьа камаьрша фаьлгаш, мерза дар вай цӀагӀа лаьтта берий гӀараш. Ма атта дац дега, ма атта дац, хано сиха шедар гаьна доаккх. Нана, хьо да со лораву малик, хьа кулгаш даим гӀанашка со хьест. Чоалхане чу вахара форда юкъе дийна мел да, дегах маза хетта наьна бӀайхача безамо вай хьест. Нана, хьо да со лораву малик, хьа кулгаш даим гӀанашка со хьест. Чоалхане чу вахара форда юкъе дийна мел да, дегах маза хетта наьна бӀайхача безамо вай хьест. Рахьман, хьа дезалхочо или алархочо никъ харжача малагӀа хьехар, гӀо-новкъостал дергдар Ӏа цунна, мишта тӀаэцаргдар Ӏа из? Аз аьннадар, дӀора цӀагӀа бераш хул ма хулий ловзараш. Или ала оаз хьа мел деш, яьнга самар дила. Сона сайна кӀезига герз моттиг дена жой. Бегбеш. Илли ала дагадеха цунгахьа цун узам хилча. Хьехар вай дергдар малагӀа дар, эггара хьалхара аз хьалха белгалдаьккхадар аз. ТӀаккха дукхача цхьа нийсача метте белгалдоаккх аз. Эггара чӀоагӀар да хьай бух, хьай стержень вайнаьха дар. ТӀаккха илли ала товш а ца товш а иллеш дукха да. Дукха да. ТӀаккха цудухьа товш илли харжа деза саго шийна, ший стерженьга хьежжа, ший къамага хьежжа, ший воспитанега хьежжа, ший хьукмага хьежжа. ТӀаккха эрсий илли дукха нийслу, дукха доагӀа, нийслуш доагӀа, амма царна юкъе ала ца ала дукха иллеш да. ТӀаккха шахьарах лаьца, наьнах лаьца, даьх лаьца, новкъостах лаьца, цхьоагӀон лаьца, цӀенача безама лаьца, дукха иллеш да эрсий меттала, иштта дукха иллеш да. Массадолча хӀаман аз хьехам цун воспитани, саг ший хилча, цун илли даккха из воде, дӀор из структуре болх воде, Ӏаьдала болх из воде, моллагӀа болх из воде, ер дий хьона стройка тӀа болх из воде, саг хилар цун, хьехар цун, нийти, керти сен тохе, дӀахо мел дола хӀама товргда сага, моллагӀа хӀама цо хьахарша из дӀавахаре, хӀана аьлча, моллагӀа хьабеш бола Ӏаьдала болх иштта хьокхаме тӀаьрикъ баллаш санна гуш ба из, хӀана аьлча. Лачкъа везаш хӀама дац. Укх хӀама лачкъа водар, лачкъа хул, во хӀама де, зе де воагӀар, лачкъа воагӀа. Из гуш дац, из кулгадилла хӀама дац. ДӀахо мел дола Ӏаьдала болх е культура-м хӀаьта а къаьстта дар аз, къаьстта ер ювца езаш ма хетаргьяц хӀанз, амма е культура хӀаьта а тӀаьрикъ йилла хӀама енай, массадолча ди доагаш да, дийнахьа да, лепаш бола малх, из санна гуш да ер. МоллагӀа болх цо илли алар бале, театре доццарт хьокхе, дехьа Ӏаьдала болх, моллагӀа болх из воде, стройка тӀа из воде, ший волча метте саг хургва цо. Хьа иллешта юкъера хьона эггара хозагӀа хеташ дола илли малагӀа да? Сона, бакъдар аьлча, эггара хозагӀа хеташ дола иллеш наьнах, даьх, шахьарах лаьца иллеш да дукха, бакъдар аьлча. Дукха са оцу чӀондигараш да а дац иллеш, дора истадарий санна оцу чӀондигараш дукха дац. Цудухьа вайна дагадохар да а да-кх вай. Бакъахьа да. Не покидай меня, прошу, любимая, молю я, на день, на час, на миг не покидай. Коли нет тебя со мной, сижу в печали, горю я, и рай мне без тебя уже не рай. Мне бы видеть только блеск твоих прекрасных нежных глаз, золотой отлив волос, искрящих в ночь. Когда мы вместе, век бессилен, а время против нас, хоть день зарёй тьму гоняет прочь. Не покидай меня, прошу, не уезжай, разлук страшусь, когда в разлуке я с тобой наедине с самим собой. Не мудрено, поверь, с ума сойти. Все твердят, что разлука укрепляет чувства вновь, забыв о том, как сердцу нелегко. Вдали от милой и не слышно нежность её глаз, она тоскует, ведь в ней жизни боль. Мне бы видеть только блеск твоих прекрасных нежных глаз, золотой отлив волос, искрящих в ночь. Когда мы вместе, век бессилен, а время против нас, хоть день зарёй тьму гоняет прочь. Не покидай меня, прошу, не уезжай, разлук страшусь, когда в разлуке я с тобой наедине с самим собой. Не мудрено, поверь, с ума сойти. По пустырю коль ты пойдёшь вдруг нежною стопой, там аромат цветов пьянит с росой. Пусть солнце вдруг померкнет, сумрак погрузится вмиг, ты озаришь его своей красой. Мне бы видеть только блеск твоих прекрасных нежных глаз, золотой отлив волос, искрящих в ночь. Когда мы вместе, век бессилен, а время против нас, хоть день зарёй тьму гоняет прочь. Не покидай меня, прошу, не уезжай, разлук страшусь, когда в разлуке я с тобой наедине с самим собой. мудрено, поверь, с ума сойти. Не мудрено. Хоть да, безам безаш ба-кх ер. Яр. Вай мехка доазол арахьа концерташ дала илли хьа. Аз зийначох тӀехьарча хана чӀоагӀа кӀезига да уж концерташ вайцига. Де, сеш мак йиде. Уйла я, Дала аьннадале, болх беш ва. ТӀаккха арахьара дукхача меттера, дукхача шахьаре, регионе вихьа, Дала аьннадале, цу хьакъехьа болх беш ва со, Дала аьннадале. ХӀанз дешара со йисте волар кӀезига атта хургдар сона. Е, Дала аьннадале. Сона хет, илли алархошта наха юкъе чӀоагӀа терко ю аьнна. Масала, дарбанче лораволча дӀатӀаводаш аргӀа юкъе хьо вале а, е тикат тӀа араваьнна хьо вале а, иштта моллагӀча метте дикан вонда хьо нийсвенна вале а. Хьона фу хет цох? Терко чӀоагӀа ю, чӀоагӀа да хьона, хьа гӀулакх хьажа отт, лоархӀа-лоархӀа лерхӀаме ва, тӀаккха вай ноаной тӀа аз оалаш дола иллега, дар дувцар тхьокхаш дола, царна хамахой хьожа ма хьожийша. ЧӀоагӀа да хьона соца эзделаца, чӀоагӀа да хьона гӀулакхе ба нах, бакъдар аьлча. Амма хьо илли алархо вале, хьо да хьона Ӏадата юкъе вале, аз-м хьалха, хӀанз а тӀаккха яхаргда, воацар саг, воацар саг воацаш дусаргда. Хьо илли оалаш вале, теркал ца беш а нах хила тарлу, илли оалаш вале. Амма хьай стержень Ӏа йоацайой, чӀоагӀа зув нах. Терко ю, бакъдар аьлча, са гӀулакх хьожа-хьожа. Дала сий долда тӀагӀар массарна, Везан Даьла, Дала сий долда. Дала барт цхьа болба вай. Амин, Везан Даьла. Рахьман, хӀанз Ӏа цхьаькха цхьа илли даьккхача бакъахьа хет сона. Хургда-кх самукъане. Аха. Саид Чахкиева. Дала гешт долда цох. Цун байт хила еза ер, ший са санна лорае хьо дас яхаш. Дукха яр, дукха. Ора со деша ишколе вахача хана денз. Аз локха хӀанз сона сай мухӀал лагайохаш гу со из. Цхьа иштта сакъердаме шуточно ва, цхьа иштта еза. Ший са санна лорае хьо дас, алал тӀаккха фу де деза аз? Ялийтац хьо нанас ара, бакъда яц хьо цхьа мара, хьо цхьа мара юга йолаш вац. Ялийтац хьо нанас ара, бакъда яц хьо цхьа мара, хьо цхьа мара юга йолаш вац. ЦӀий кирпишках етта йишин беш, ва из санна бирса да жӀалеш. Къайлалачун лакха зӀара, хӀаьта яц хьо цхьа мара, хьо цхьа мара юга йолаш вац. Къайлалачун лакха зӀара, хӀаьта яц хьо цхьа мара, хьо цхьа мара юга йолаш вац. Венна кхаьчар нани йолча со, тассар нанен иттум аз лич. Дийлар нани шоай кораш хьа, йийлар нани шоай наӀараш хьа, хьо цхьаннега мара яйтарг йолаш яц. ДӀакъовл нани шоай кораш Ӏа, дӀакъовл нани шоай наӀараш Ӏа, хьона Дала иттум сога кхы ма дац. Сайгара октябрь, последний куплет. Сай можмар без панде. Гаргарча хана кхы керда илли даккха уйла мигад долаш вий? Да дер мак, Дала аьннадале. Кхо, диъ, пхиъ илли, Дала аьннадале, наха хоастаргда аз. Ба дер. Маца хоастаргда ала вӀаштӀехьдаргдий? ХӀанз хьатӀадоагӀача шера хургда, хӀанз шо дӀадала доал вайна. ХӀанз аз-м дӀадала доал атта оалар. Амма дӀадала доал хьатӀадоагӀача шера, со дешара юстаяккха ваьнна, аз каьхат хьаийца ваьнна со ваьлча. ХӀана аьлча, массадола са мел ва низ ца шлатта, тӀаккха ваха, лела, дӀаваха, хьаваха, гӀавар дий хьона, моттиг снять де, квартира снять де. Тешам дар дика хьада, 25-ча шера Дала аьннадале. Тайп-тайпарча конкурсашка, фестивалашка яхьашка дакъа лоацаш ма хиннавий хьо. ТӀаккха илли алархочун наькъа тӀа эггара халагӀдар фу хет хьона? Эггара халагӀдар да хьежар, хӀанз ожидание оал цох, эрсий меттала аьлча. Хьежар. ХӀана аьлча, цхьа хьокхаме хьо оттаргволча са 10, 3 минот, 4 минот, ижел 4. Цу тӀехьа хьалха бетташ доагӀа цхьа. Кийчо веза. ТӀаккха хьо дӀаваха дӀакхаьчача, шин, кхаь, диъ сахьата хьона илли ала дӀакхаьчача, хьона хьалха кхы нах ба. ТӀаккха из кхо-диъ сахьат хьатӀакхачалехьа, кхо ди, диъ ди, пхи ди хьалха цу метте хила веза хьо, цу шахьаре. Цига ваха лела яа еза хьа. ТӀаккха из ха дӀайоал. Из хьатӀакхачале, тӀаккха хьо дӀаваха, перелёт. И деррига из даьлча, из эрсий меттала ожидание оал цох, из хьежар дий, из хьежар, в ожидании ва хьо. Из халагӀа да. ШозлагӀа халагӀа да, хьо сцена дӀатӀаваьлча, из 3 минот нийса дӀаяла еза хьа, хьай хьежа мел хьежа ха йий, йоаций, из дӀаяла еза, из ма дай Ӏа, сагот ма дай Ӏа, из болх моттиг я-кх. ХьоалчагӀа долча метте илли ала аьнна хьавехий хьо, Рахьман? Цу мо метте хала хургдаккха хала деза аьнна хеташ вий хьо? Мак, вех, вех, ца ваха хьож со, хӀана аьлча, ваханза ваг воаллача метте мара водац. Ца ваха хьож со тӀаккха, ший-ший бахьан ма дий хӀара сага. Водаш, болх беш, вай культуре боккха нах ма бий, тӀаккха дий хьона, Наьха Сапар дахар хоза да из, дика да из. Из мо да аьнна ала лаьрхӀац аз, сага ший-ший хӀама хул, аз со цига ца ваха хьож. ТӀаккха ваханза ваг воаллача моттигаш нийслу. ГӀалгӀай сцена тӀа илли ала воаллаш вола саг вий, из сценка кийча хила веза аьнна хет? Бакъдар аьлча, хала да, дукха воагӀа, бӀаьнна юкъе шиъ вале, кхоъ вале, виъ вале, раьза боацаш нах нийслу. Хьох ца башаш нах нийслу. Хьона Ӏоттаре нах нийслу. Хьо бегаваккха нах нийслу. ТӀаккха цу мел долча хӀаман кийча хила веза саг. Кийча хила веза. Дувцарах, аларах, аьла дитах, дунен чӀоагӀа дукха дий хьона. ХӀанзарча заман кхы дукха хьа а баьржа, бакъдар аьлча. Дукха нийслу. Аз тӀаккха ях, бӀаьнна юкъе шиъ нийсвелча, хала хул из. Хала хул. ТӀаккха аз бӀаьнна юкъе 30 хӀама лац аьнна ва. ТӀаккха из аьла дита, аларах, цу хӀаман ший нийса веза-кх цо. Цунах из кийча ца хуле, вохаргва. ХӀанз илли даьккхача бакъахьа хургда аьнна хетий хьона? Сона-м хет. Из шугара доагӀа шоана бакъахьа хете. ТӀаккха илли вай кӀезига. Цхьадола илли дий хьона, деша тоссалуш ладийгӀача дика дар, цхьадола иллеш хул кӀезига. Деша тоссал мегаргволаш, цхьа илли а да-кх вай хӀанз. Не смотри на меня холодным взглядом, от дыма сигарет в комнате туман. Ты погоди, не уходи так рано и налей мне вина полный бокал. А глаза твои чернее ночи, в них я вижу отражение своё. Ты меня понять никак не хочешь, что на улице дождь и так темно. Я просто выпью за твою красоту. Я просто выпью за красивые глаза твои. Как сильно я люблю эту тишину, когда в глаза твои я, милая, смотрю. Я просто выпью за твою красоту. Я просто выпью за красивые глаза твои. Как сильно я люблю эту тишину, когда в глаза твои я, милая, смотрю. Ты меня поймёшь когда-нибудь, родная, когда ты останешься одна, когда тоска в сердце проникает, будет терзать душу тебя. Ты проси у меня всё, что ты захочешь. Ты проси у меня даже жизнь мою. Ты отрави меня, если можешь. Даже это я тебе прощу. Я просто выпью за твою красоту. Я просто выпью за красивые глаза твои. Как сильно я люблю эту тишину, когда в глаза твои я, милая, смотрю. Я просто выпью за твою красоту. Я просто выпью за красивые глаза твои. Как сильно я люблю эту тишину, когда в глаза твои я, милая, смотрю. Когда в глаза твои я, милая, смотрю. Мехкахой, вай хоза сакъердаме ха яьккхай аьнна хет сона тховсара. ХӀана аьлча, тха программе хьоашалгӀа вена вар Бекнаькъан Рахьман. Хьона баркал хилда тхоца хиларах. АллахӀ цӀи йолда, Даьла раьза шоана хилва, хоза самукъане яхьар вай передача да. ХӀанз сона дика хетар Ӏа вай мехкахошта хоза ловца баьккхача. Вай эггара чӀоагӀа бола ловца малагӀа бар ба? АллахӀ раьза хилва вайна. Вай ноаношта, вай даьшта, вай бусалба вежарашта, вежарашта, пайхамара умматана, пайхамара умматана нийсдолда вай АллахӀа. Эггара чӀоагӀа дар из да, АллахӀ раьза хилар, цул доккха ираз кхы дац, кхы ловца бац. АллахӀу акбар, АллахӀа гешт долда вайна. Къахетама, ший къахетама ма доахалда вай АллахӀа. ЦхьоагӀо хилва вай, Везан Даьла. Иман, беркате хилда вай. Вай тӀехье, вай дезала тӀехье, уйла, нийта тӀехье Дала ший беркате йойла, Везан Даьла. Амин. Болх мел волчун Дала ший беркате болх болба, хала бале, атта бале, моллагӀа бале. Болх цхьаккха бац шоана, вежарий, йижарий, атта. ХӀанз со лелае воагӀача водача агӀар пахашка мара из ма дац оал. Е пахаш сона тӀаювхаш яле, костюм е пахашка мара яц, амма са Даьла дӀахьулдаьд укхо. Вот ер бедарг яьккхача, сона саго бехен хьа аьлча, кулг хьакхача, соца бола лерхӀам ба из, е пахаш лаьца дац из, е пахаш соца ювзаенна я ер, АллахӀу акбар. Цудухьа из деррига хӀама сенна тӀадода, лерхӀама тӀадода. АллахӀа Дала ший цу беркате долча лерхӀама ма доахалда вай вӀаший, Везан Даьла. Даьла раьза хилва, Рахьман. Мукъамо декача иллеш самукъадоаккх наьха. Цу самуех цар маьрша уйлаш. Сага кхетаме кӀоаргленга кхоачаш. Вахар хоза ду декача мерзаш. Далла безамах, иразах, толамах йиза хила вай кхоане. Ӏадика хийла шун.